Na sidroe raja yoh masa jameun, peulara bayeuen geuboh lam cintra, beungoh ngon seupôt na geubri eumpeuen, siat lé bayeuen ka jeuet ngon basa. Bayeuen geupeulheueh bibeuh jeuem uroe, óh seupôt jiwoe jilôb lam cintra, teukeudi Allah jiteuka paloe. Bayeuen jitampo lé badée raya. Óh troh lam rimba bayeuen ka sisat, han lé jitupat jalan rot gisa. Bayeuen pih ka deuk badan meularat, hingga jidapat buah si muda. Bayeuen jipajoh hingga ka seb troe, jikalon bak droe badan ka muda, tamah teunaga bak nyang ka baroe, jipeunyum keudroe ka leubeh teuga. Bulée nyang apak ka gét meukilat, jirasa seuhat leubeh bak nyang ka, teubuka pike bayeuen teuingat, leubeh patot that puwoe keu raja. Jipot lé saboh bayeuen jireugam, jipot lé ranam laju jigisa. Óh troh bak raja jijok lé rijang, neutanyong peue nan boh kayée rimba. Bayeuen jiseuôt amphon janjongan, nan boh kayée nyan geukheun si muda, meusoe nyang pajoh raya untongan, tuha ureuëng nyan meuriwang muda. Raja neupatéh ubé jipeugah, neungieng na seubah bayeuen ka muda, hana neupajoh neupula bagah. Óh dudoe mudah bijéh pih ka na. Na kada sithon bijéh ka timoh, jiteubiet lé boh sikarang dua. Di dalam dua ka masak saboh, teuma jijak coh lé uleue bisa. Jimuntah bisa tinggai bak boh nyan, uleue jiriwang u dalam rimba, teuma boh kayée saboh ka leukang. Raja neupandang neucok lé sigra. Raja neupike saléh manok coh, neupuliek neuböh kulét nyang luka, jiteuka saboh asée nyang that jroh. Kulét nyang neuböh jipajoh lanjak. Óh lheueh jipajoh asée ka maté, sinan meugulé hadapan raja. Teukeujot raja neuböh bandum lé, manok pih maté nyang na jirasa. Neubeudôh raja neujak bak bayeuen, seureuta neukheun meunoe ban haba, "Wahé ceulaka binatang uteuen, nibak lôn ka kheun buah si muda, ka peungeut ulôn he aneuëk bisoe. Han patot meunoe ka balah guna, boh kayée tuba keu lôn ka puwoe. Nibak uroe nyoe puntông seutia." Neugidong umpung bayeuen ka maté, hana neupike saboh kutika. Teuduek haba nyan siat hana lé, jinoe meusyawe peurumoh raja. Nibak raja nyan dua isteuri, nyang saboh sang ni, nyang saboh muda. Keu inong tuha hana peuduli, até geubeunci sabab ka tuha. Diputroe tuha teuingat keu droe, bah lé lôn poh droe nak rijang fana, hana meuguna udeb miseue nyoe. Até lôn seungkoe meunanggong duka. Lagi pih ka syiek hana lé gigoe, adak na lakoe geuwoe pih hana. Meunyoe ka maté han lé teugoe-goe, lôn pajoh jinoe boh kayée tuba. Putroe ka teutab pikeran meunan, neutreun lé rijang ubak teulaga, laju neumanoe peusuci badan, neungui peukayan nyang putéh safa. Boh kayée tuba neujak cok yoh nyan, dilikot dalam lam parék kuta, peuék u rumoh neuboh lam pingan. Teulheueh nibak nyan neubaca doá. Óh habéh doá teuma neupajoh, meuwoe lé tuboh miseue yoh muda, ôk geuh nyang putéh bandrang seumeulhôh, jinoe ka jatoh hitam ban baja, gigoe nyang tan lé bandum ka timoh. Kulét badan jroh ban bungöng jeumpak, cahya ie muka meuwoe leubeh jroh, ban buleuen peunoh teungoh peureunama. Óh putroe kalon nibak tuboh droe, bandum ka meuwoe miseue yoh muda, neusujut syukur Tuhan neupujoe, neuleueng ngon jaroe neubaca doá. Teuduek haba nyan óh nan di putroe, haba ran meuwoe jinoe keu raja.